Na gotigana yubono mwancho muligeria nsemo yobosombi ane mono kuraso mu yobosongo nigo hargo kwana igoro yobosombi asiri tukulia lero enekerekeria boro kyo bagendere tukwira na skuru kolengana bwatani be sector ya matatu ane mono kurase county ya Kisii nigo batebero na bosombi bwabo nigo bagendere ta century yoboterero nabagote abuna mbaranya rago kinya maguri yobosombi ya sensemium chinga kechi nigo babure kyombekeri Ntsa kwa ne kubana ngikirani balimerume yaba century bweneta chibara ekerekeria boro kyo bokrenje skuru na boniga barundi boigo baburi uko bamaiso chinga kechi borkiwa bakwira nase chiskuru asama leta nengo ko chafeti shikuku bazweti jino montrebo yomo bwaba chigali chichiko ku transline camera sato chiko operate from Nairobi Kisii Kisumu Migori challenges enda nyagote abantu baita zimole abange mbale babwate wasi bonanga ngefi bono ne baminu ne chiskuru ji eko igoro ritko lya lero nga evi pingmente tayaya ndurigo lito ko chi Nairobi already 1300 kuruaro chi Kisumu abatie 600 kawaida iga baibuli tyo twaro go batatia challenges injire ntwa bantu bechigali twabere to gwetera anene bunancho yoma bunango kwana mbitu gwetera sikyombe ke bakoroka Ntsa niyo yatukanye ngani okerenjera ase amangana ye biashara byabo byokorosia zene serikali chibesa goseninki asinge njo mondo konyana bubwate galiere condition ere para kini kwamba konyaga ntaka sinini okubwatereliwa tekuwa bwatereliwe kwamba kwa ali amakuru abantu abiria nabo boti abiria mona abana byakwende skuru kwamba kobekwa ase police station for almost 4 hours ujo takwatendi no muntu tenene ta ase police station yeyo muntu itali ko ntaka kwatendi no nasi ni ryo akona kotamata makora bunoro nyambobe iyo ndana kubule serikali onye muamwire Ntsa yebere para tibatumekeli chiko lironge likuruoro liko bwate zeni mwana jikondo mwana inchi na barwa banyana liko balenda ara inabwate